iti pa nagtultulo iti Abra MPBL Pocket Tournament. Nagsango ti Manila Batang Quiapo ken Cebu Classic para iti battle for third. Rugi pay lain tay ayam, lamangen ti Manila. Nagbalina na bara ken intense itay ayam ti fourth quarter ken bimabati lamang aging gamay sa puntos pabor iti Manila Batang Quiapo. Iti dying seconds ang nabatbati na itabla ti Cebu Classic iti score a 47. Adadaan nagbalin nga agresibo dagiti players ken nabaliktad ti bola. Limamang ti Cebu Classic ken isuda ti nagpwesto ti third place ken fourth place ti Manila Batang Quiapo. Mamungo namin, gyaman kami, Kung Ching, Kung JB Bernos, and acting Gov Russell, ti deto yung gundaway, ngayon mo kanyami nga taga-Abra. Basta may panggap ma'am yan ti ayam, mayat, very enjoying. Tapos they did their best. At the same time ma'am, adoon na yung ti naparagsak ng abrenyo. Kasta gyaman kami payapukon. At ado ko mapay ti mainggan nyo dang gayaan ti basketball kastamit ti suportan ni Kong JB Bernos. Kabayatan na iti Battle for Championship. Nagsango ti Abra Solid North Weavers ken Nueva Ecija Rice Vanguards. Dago sa pinarubatan ti Abra ti puntos iti first quarter. Nagbalindang agresibo ken intarayanda ti 11 puntos ti Nueva Ecija iti panaglepas ti first quarter. Iti katingaan ti second quarter, gapoy tinainget a depensa na itabla ti Vanguards iti score at 34. Ngem, naglipas ti second quarter, iti score 37-34, pabor iti Abra Solid North Weavers. Bayat nagtultuloy iti excitement iti crowd na mentenar ti Abra, ti lamang da kabayatan ti third set. Nagtabla iti score ti 74 iti last 2 minutes iti fourth quarter ken saan laing nga itay ayam ti Nabara ngem ket di pati ti crowd ang makipag-ir-iryag. Mariwawa iti gymnasium apaman ang naglipas iti championship game ken nagunod ti Abra Solid North Weavers iti first ever championship iti Abra MPBL Pocket Tournament. Naglipas iti score 77-74 ken first place ti Nueva Ecija Rice Vanguard. Siguro yung ano namin nasa team, yung lahat ng tinatrabaho namin sa practice. Then sinabi ni coach yung na yun nga, defending champion yan. So talagang babalik at babalik yan pag nagpabaya kami. So yun, nag-stay composed lang kami. Nag-stick lang kami sa plans ng mga coach namin. Yun lang. Talagang binigay lang namin yung effort namin hanggang dulo. Well, nakita tayo mo ito kasano nga naparagsak dagiti kailian tayo. Kasi mangabak ti team tayo. Basta nung mag-enjoy lakit ti dagiti kaprobinsyahan tayo. Kasi highly recommended talaga. Amo tayo mo nga dito probinsya tayo. Talagang nagado, no kaduan na kat mahilig iti basketball. So nga amok nga napintas da ito yung form of entertainment kan promotion iti probinsya tayo. Dahil may isa nga makita kapag sayaatan na. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.